Hola, hola amigos, bienvenidos aquí a su canal de Cazadoras de Tesoros. El día de hoy nos encontramos en un lugar muy bonito, nos encontramos en una partecita de un bosque que nunca le habíamos dado. Esperemos que salgan muchas piezas bonitas y pues a ver cómo nos va. Aquí ya trajimos nuestros detectores con las pilas al millón. El clima está muy bonito, entonces esperemos nos vaya de lujo, de maravilla. Así es amigos, andamos en este bello bosque, se los vamos a estar mostrando la paz y la tranquilidad que tiene este lugar. Es muy bonito y la verdad nos relaja, aparte de que pues podemos detectar, ¿no? Entonces amigos, vamos a darle, esperemos les guste esta aventura amigos, ya saben, déjenos un like, un comentario y nos vemos en el primer tono. Amigos, pues vamos a comenzar con esta aventura. Miren qué belleza de bosquecito en el que andamos. La paz y la calma de este bosquecito es inigualable amigos. Vamos a comenzar a darle, ya anda la compañera por allá y pues a ver qué encontramos. Amigos, tono de 23, 22, 24. En esta parte de aquí vamos a darle, apenas vamos iniciando. Y pues vamos a ver qué encontramos amigos. Miren, da un tono de 22, 24, 25. Vamos a ver si ya salió. Si no, pues le seguimos escarbando. Ah, miren, ya dio tono. Y amigos, miren, primer moneda amigos. Ahí estuvo. Ahí está. ¿Ya la vieron? Dejen acerco poquito la cámara para que la vean. Ahí está, miren. Ahí está. Primer moneda amigos. Miren. Ahí estuvo. Primer monedita. Excelente. Vamos iniciando. Es el segundo tono que escarbamos. El primero fue una full tap. Y miren. Ahí está. Una Sor Juanita amigos. 1000 pesotes. Ahí está. Es del año... a ver, espérenme. 1989. Ahí está. Una belleza esas Sor Juanas y bien grandotas. Vamos a darle amigos. Ahí está, primer monedita y esperemos nos vaya excelente. Amigos, tenemos aquí un tono de 17, 18. Vamos a ver amigos. Vamos a ver qué podemos encontrar con ese ID. Lo marcaba más o menos como a unas 3 pulgadas. Ahí está amigos, moneda. Fíjense que primero saqué un fierrito. Miren, déjense las muestro. Ahí está amigos, moneda. Segunda moneda amigos. Vamos a quitar el teléfono. Y miren, segunda moneda. Aquí primero, ahí está la monedita, miren. Ahí está. Primero saqué un fierrito. Primero saqué este fierrito de la parte de acá de este lado. Y miren, acá de este lado era donde estaba la moneda, por eso era que nos daba un tono un tanto bajo. Las monedas de 50 centavos a mí normalmente me dan un tono de 18 y en esta ocasión me lo daba 18, 17 y como que me lo bajaba. Pero ahí está, miren, segunda monedita del 2000. Ahí está. Vamos a darle amigos, a ver qué más podemos encontrar. Amigos, aquí tenemos nuevo tonito de 18. ¿Ustedes qué creen que sea? Yo quiero creer que por el tono de 18 me va a salir una moneda de 50 centavos actuales. Quiero pensar. Pero vamos a ver.
A ver qué nos sale. Todo puede suceder. Todo puede suceder. Aquí está dentro. O también podría ser una balita. La punta de una balita. Ya salió. Ya la tengo en mis manos y sí, amigos. Miren, voy a acercar la cámara. A ver si se ve. ¡Ay! Ahí está, miren. Monedita de 50 centavos. La primera moneda de 50 centavos, compañeros. Miren, ahí está. Y continuamos, amigos, continuamos. Amigos, vean nomás lo que nos salió aquí. Da un tono un tanto ferroso y me salió una corcholata y miren, aluminio, pero el tono me seguía dando. Y miren, miren nomás. Salió moneda de 50 centavos, amigos. Excelente, excelente. Es la segunda, amigos, que encontramos. Bueno, que encuentro yo. Mi compañera ya lleva una también. Ahí está, miren. Excelente, del 2007. Ahí está. Muy bonitas las monedas estas de 12 lados. Y pues vamos a darle, amigos. Vamos a darle a ver qué más encontramos. Ya nos da excelente, así que nos va a ir mejor, amigos. Saludos. Amigos, antes de mostrarles lo que me encontré ahorita, justamente ayer estaba hablando con Ángela, le estaba diciendo: oye Ángela, yo nunca he encontrado una moneda de estas actuales, ¿qué tono dará en el detector? Y ella me dijo: no, pues no sé, yo creo que va a dar igual que a las de 10 pesos. Y miren con qué preciosura de moneda nos encontramos por encima. Dejen volteo la cámara. Miren, ay, ya no sé dónde se fue. Entonces ya vi que da tono de 22. Tono de 22, ¿dónde está? Ay, ¿dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? Ah, aquí está. Miren, aquí está. Mi primer moneda de 20 pesos. Nunca me había encontrado una de estas actuales. Ya me encontraron las de 20 pesos, pero las del sol. Pero miren, mi primer moneda de 20 pesos. Y ahora sí, ya sé qué tono da. Da tono de 22. Moneda de 20 pesos 2021. Y continuamos, amigos. Amigos, tenemos un tono. Vamos a ver qué encontramos. Miren, es un tono de 21, 20, 22 a veces. Lo baila entre esos números. Vamos a ver qué encontramos. La compañera Jessie acaba de sacar una de 20 pesos actuales. Miren, al parecer el tono ya está por aquí. Vamos a meterle el pinpointer a ver qué encontramos. Y miren, amigos, vamos a descubrir qué es. Vamos a descubrir qué es. Ya lo vi ahí. Déjenles acomodo la cámara. Miren, vamos a ponerla así para que vean ustedes desde aquí. Miren, miren. Ahí está, amigos. Vean. Vamos a subir así para que lo puedan observar. A ver, vamos a limpiarlo. Ah, ya vi que es. Dice jeans. Ya. Es un botoncito de un pantalón. Ahí está, no manchen. Pensé que iba a ser un anillo. Les juro que pensé que iba a ser un anillo y no. Pero bueno, vamos a darle, amigos. Está bonito el botón. Así que vamos a darle a ver qué más encontramos. Ahí está. Continuamos. Amigos, tenemos tono aquí 20 y 19 lo da. Vamos a ver qué encontramos, amigos. Y vamos a ver si ya salió. Sí, miren, ya salió. Ah, miren.
Miren. Llavecita, amigos. Llavecita. Ahí está. Dejen arrimo la cámara para enseñárselos. Para enseñarles la llavecita que salió. ¡Llavecita! Ahí está, miren. Llavecita, amigos. Ahí está, miren. Tono de 20, 19. Alguien se quedó en la calle. Alguien se quedó en la calle porque aquí está la llave, miren. Ahí está. Dejen que enfoque, ahí está. Y pues vamos a seguirle dando, amigos. Vamos a seguirle dando. A ver qué más piezas encontramos. Amigos, nuevo tonito. 22, 24, 21. Vamos a ver qué nos sale. A ver, está por encima. Según. Sí, como que ya alcancé a ver algo. Ándele. La primer moneda de 10 pesos. Ya encontramos la de 20 y ya nos salió la primera de 10. Ahí está. Amigos, aquí me da un tono de 20, 21. Hay veces lo sube hasta 22. Pero vamos a ver. A ver si es algo bueno. Ya salió. Ya salió. Ah, miren. Ah, caray. Es esta monedita. Miren. Miren. Está muy chiquita la monedita. Miren qué hermosa monedita. No. No, creo que no es moneda, pero a ver, se ve interesante. Muy interesante. A ver. Vamos a ver. Creo que es moneda de otro país. A ver. Hermosísima. Es un penny, amigos. Está bien chiquitita como mi dedito. Ay, es un penny de 1965. Yo no lo tengo. 1965. Es que miren qué preciosa. Qué preciosa monedita. Yupi. Ahorita voy a buscar a mi compañera Ángela. Estoy muy feliz porque esta se suma a la colección. Yo no la tengo. Es un penny de 1965. Mi primer penny. Chiquitito. 1965. Continuamos, amigos. Gracias, tierra. Gracias, madre tierra. Continuamos. Amigos, voy caminando hacia con la compañera Jessie. Dice que encontró algo bien chido, así que vamos a ver qué es. Miren, amigos, ¿un penny? No manches. 65 y está bien chiquitito, mira. ¿Qué? Está bien bonito. Amigos, yo pensé que era la mía. No manches, esta no la tenemos. No, está bien chiquitita la moneda. Wow. ¿Qué? Y no, y está, o sea, ya tiene añitos, ¿eh? Sí, 1965. Ahí está, amigos, vean nomás, qué bonito. Muchas felicidades, Jessie. Gracias, la primera de esas. O sea, ya tenemos varios pennies, pero de ese tamaño no, es la primera. No, Me está siento bien bonita. Muy feliz porque se suma una moneda nueva a la colección. Así es, felicidades, Jessie. Gracias, saludos. No manchen, amigos, qué bonito, ¿eh? Muchas felicidades, Jessie. Muchas gracias, Angie. Sí se puede, compañeros, sí se puede. Saludos. Compañeros, miren lo que me acaba de encontrar con un tono de 23. Lo escarbé por pura curiosidad, porque me da un tono muy brincón, pero me imagino que por acá debe haber otro tono. Ay, miren, todavía quedó la marca de la monedita. Aquí quedó la marquita de la moneda. No lo iba a escarbar porque me daba un tono muy brincón, muy saltarín, pero dije, bueno, vamos a escarbar a ver qué nos sale. Y miren, nos salió esta moneda mediana de Josefita.
continuamos. Amigos, ¿qué creen? Me gritó aquí mi compañera Angie. Al mismo tiempo estábamos escarbando en un huequito. A ver, ¿qué te salió? Una moneda, amigos, miren. ¡Ándale! ¿Qué monedas? 50 centavos. centavos. Es que la vi muy blanca de atrás. Me daba un tono, fíjense que de 22, 23 y a la mera hora fue una moneda de 5 Caray. ¿Y centavos. si mejor le vuelves a dar? Creo que va a ser algo ferroso o no sé si... A ver. Ay, ya se me cayó. A ver. No. ¿O si haya más monedas? Caray. Sí, amigos, nada más es esta. Nada más que sabe, me dio un tono raro. Estas monedas nunca me dan ese tono y vean. Sorpresota la que nos llevamos. Ahí está. Continuamos, amigos. Saludos. Miren, amigos, aquí tengo un tono de 18. Vamos a ver, dice que ya salió. A ver qué encontramos. Pensé que nomás había sido esta y vean qué moneda salió aquí. Estaba, la saqué de aquí y acá estaba la moneda. Miren, déjense los enseño. Yo pensé que nomás había sido este arito de lata y resulta que no, amigos. Resulta que también fue esta moneda de 50 pesos, miren. No pensé que me saliera una moneda de 50 pesos. Ahí está, miren. Sorpresota la que nos llevamos. Ahí está, de 1984. Y vamos a darle, amigos. Ya nos salió el Benito. Saludos, amigos. Vamos a darle. Amigos, tono de 22. En esta parte de aquí. Sí lo marca algo hondo. Lo marca a 3 pulgadas. Vamos a ver qué encontramos. Y miren, amigos, ya salió. Ya marcó el tono por acá. Pensé que iba a estar abajo de la raíz, pero no. Ya lo marcó acá. Y miren, monedita, amigos. Vamos a ver qué hay acá. Acá hay una moneda. Acá esta es una moneda. Miren. Déjenla, dejo ahí y traigo el celular para descubrirlo juntos, ¿va? Miren. Acá está una moneda. Aquí en la parte de aquí de abajo. Aquí se asoma una moneda, miren. Dejen, coloco ahí el tripié para descubrir qué moneda es, miren. Aquí quedó, miren, ahí está. Aquí está la moneda. Y pues vamos a descubrir qué moneda es. ¡Ah! Salió la que nunca nos abandona, amigos. La Josefita. Ahí está. Ahí está. Ay, no nos enfoca. Auxilio. Ahí está, amigos. Josefita de 1959, miren. Ahí está. Qué belleza, amigos, qué belleza. Vamos a seguirle dando, amigos, a ver cuántas monedas más podemos recuperar. Sí. Amigos, tono de 22. Tono de 22 y al parecer ya salió, amigos. Moneda. Ándale. Moneda. Monedita, amigos. Monedita, miren. Asoma la camarita, miren. Monedita. Ahí está. Felicidades, miren. Angie, felicidades. Ahí estuvo.
¿De cuál Tonito de 22. A ver, vamos a limpiarla poquito. Ah, la Josefa. es? ¡Ándale! Una Josefita mediana de 1959, miren. Ah, felicidades, Ahí está. Angie. Gracias, gracias. Felicidades. Ahí está, vamos a seguirle dando, amigos. Tono de 18, amigos. Aquí más o menos como a unas 2 pulgadas. Vamos a ver qué encontramos. En este tono normalmente hemos encontrado monedas de 50 centavos. Pero pues ya saben que siempre varía. A ver, al parecer ya salió, amigos. Vamos a ver. Moneda, amigos, miren. Miren. Monedita. Ahí está. Acá ya no hay nada, miren. Moneda. Dejen acerco un poquito la cámara para que la vean. Ahí está, miren. Ahí está la monedita. Ahí quedó bien paradilla. Y vean nomás. Qué belleza, amigos. Qué belleza. Miren. Ahí está. La monedita de 50 centavos. Ya ven, en este tono no fallan. Estas monedas dan muy buen tono. 1996, miren. Una belleza estas moneditas. Y pues vamos a seguirle dando. Mi compañera ya anda por allá, miren. Por allá escarbando. Y ahorita le vamos a dar hacia allá, hacia la salida. Y pues ya nos vamos, amigos. Ya casi esto se acaba. Pero pues siguen saliendo las monedas, amigos. Más que felices por eso. Amigos, ya terminó la aventura y esto fue todo lo que encontramos. Salieron muchas monedas de 10 pesos, de 20 pesos, de 1000 pesos, de 50 centavos. Pero yo creo que la principal, la que se llevó todos los aplausos fue esta. Esta no la teníamos en la colección. Es un penny, amigos. Y está hermoso el diseño que trae. Y pues esto fue todo, amigos. Esperemos les haya gustado. Nos dejen un like, un comentario. Ya saben, compartan la aventura. Y nos vemos en la siguiente. Amigos, esta aventura ya se acabó y nos vamos muy felices. No saben qué emocionadas estamos, de verdad. Para empezar, sentimos una paz increíble en ese lugar. Nos fue de maravilla y me voy muy contenta, emocionadísima. Vamos a agregar una moneda nueva a la colección de Cazadoras de Tesoros y por eso es que nos sentimos muy felices. El clima estuvo espectacular, estuvo de nuestro lado. Así es, amigos, nos fue excelente. Salieron muchísimas monedas, una llavecita y la moneda nueva que dice aquí mi compañera. La verdad es que no la teníamos, nunca la habíamos visto y cuando la encontró pues sí fue una emoción muy grande. Amigos, esperemos les haya gustado esta aventura. Ya saben, déjenos un like, un comentario. Muchas gracias por vernos y les deseamos una excelente semana y que les vaya muy bien en su trabajo, en la actividad que realicen, que les vaya excelente. Esperemos les haya gustado, amigos, y nos vemos en la siguiente aventura.